Buenos dias a charde. Tá man seo I gcathair Ybor City, chathair bheag imol Tampa, Florida, bhainní inimircí ó chúba agus ó áitaí eile I America Heas agus láir ina labhraítear in Spáis ag deireadh an líomhaí sé déag. Is cinnte bhfuil pobal Latino in seo san Stát Aontaithe le fada an lá, agus I dtachan na bliana seo tá táhacht nach beag lena bhóta. Sé chuí bhfuil an pobal Latino cheann de bheag an drámaní sa tíir se nach bhfuil an intendanta suas acu go fáil maidir leis an rá polúil atá le deanú. Ní féidir tála sláánna dhéanamh go gcaithfidh siad go gcaithfidh pobal Latino bhóta de Kamala Harris iarthóir na léinleachach díreach marall gur inimircí iad nó go maiann siad le slucht inimirceach. Is cinnte nach dainneann caint ré inimirceach Donald Trump leo, ach ag an am céanna, drám cráifach agus sách cumádach iad cuid an phobal Latino. Agus is drám iad chumá míon siopaní bega nó gnóní bega ag cuid acu agus drámaní iad sin míon bá acu go tradiisiúnta leis na pobalchtánaí agus le Donald Trump. Beidir mar sin nach bhfuil a lehéadán ar chorbaí agus an bhóta Latino.